Mir sinn haut am Gaming Café, scho rëm nees, wéi ëmmer, eemol am Mount Gaming Café Pflicht. An jo, mir kucken haut eventuell den Five Switch do ze probéieren, gell? Ok. Oh, per Zoufall. Per Zoufall, ech sinn och hei. Jo, oh, de Raph. Jo, mir sinn eis jo eens, gell, dass de Zelda iwwerbewäert ass, gell? Keng Meenung. Geet et haut? Bonjour, bei dir? Ja, et geet. Du hues jo all vum Smash 64 vum leschte Mount. Jo, dee war esou. Scho verkéiers ustrengend. Jo. An geet et wéini fänks un mat der Switch? Steet scho prett do uewen. Se waarden nëmmen op dech. Jo, ech muss probéieren, wann och schlecht iwwer ze schwätzen. Wann ech se kritiséieren. Jo, dass dat ass net zerkraazt, dass keng Meter. Dass eng Folie schonn drop sëtzt. Jo, an du muss och oppassen, dass keng Meterkritik vun 98 kritt, wat onberechtegt ass. 7,6 ass aktuell de User Vote. Deen ass an der Rei, de User Score. Schwätze mer den nächsten Donneschden dann. Ah, kënnt nei, kënnt nei Score dann. Sorry, dass ech iwwerwäert fir Spill wat wat ofstierzt. Mengs de? A wat Frame Drops huet. An FPS Problemer. Nenns mer e Spill dat keng huet? Jo, grad grad dowéinst. Oh, wéi lecker. Minecraft. Minecraft ass einfach ass nëmme fuerchtbar. Do sidd der einfach soss zwee Console Peasants. Nee, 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 ech si Computer, leider. Gell. Ech probéieren se emol haut. Wat wat hues de dobäi? Ok, du hues ee Console Peasant. Bomberman an dee komesche Zelda. Ah, de Zelda muss ech scho muss de Zelda probéieren, wann ech. Kucken, ob vill Frame Drops dra sinn oder net. Ech probéieren da mol. Also, also, ech hunn The Switch lo mol eng Kéier probéiert. Bon, ja, et geet also, et ass, et ass net menges. Mol kucken, ob mer iergendwou welch Leit hei fannen. Ja. Gi mer bei d'Terri Alp hei. Holla, holla, holla. Holla Décken. Ech hu Switch probéiert, den, den, den Snipper, Snipper Clipper. Wat ass dat fir en Déngs? Wou s de schneide muss. Op der Switch? Jo. Du hues geschnidden op der Switch? Jo. Hues dech net verletzt? Dach, am Fanger. Jo, nee, näischt fir mech. De Zelda ass och näischt fir mech. An jo. Säi mol schéin. Ass meng Meenung. Kënnt vläicht eppes Besseres eraus. Aktuell fir Leit wéi mech, déi weder u Zelda nach un iergendeppes interesséiert sinn. Splatoon vläicht awer. Oder de Mario GTA. De Mario, de Mario Sonic Adventure. Nee, seriö. Kenns de Sonic Adventure, ne? Ja, ja. Dat ass jo dee, wou se gesot hunn, elo ass en an der richteger Welt. Ja. A lo mécht Nintendo och esou eppes. Gi mer elo mol erof. Kucken ob mer hei ënnen eppes hunn. Bye! Ech hunn d'Spill schonn dräimol fäerdeg. Dräimol gestuerwen. Also, et huet sech gefëllt. Mir hunn, wat ass et, schonn 21? Ech kucke mol. Wow, bon, et bleift nach e bëssen. Et ass bëssen no hallwer 8, nee hallwer 9 tëscht. An et ass schonn relativ, ass ganz lass. Leit spillen, gell? Geet Struppi? Kucke mer mol. Hei gëtt lo grad 9/11 nogespillt. Nee, nee, nach net, nach net. Nach net? Muss mol fir éischt vum Buedem kommen. Ass dat esou schwéier? Ja, ja, dat ass ganz schwéier, well d'Flicken hannert der sinn. Also Terrorist ze spillen ass net esou einfach. Mir sinn einfach nëmmen e faarwege Matbierger, deen einfach mol fléie wëll. Seriö? Ok. Ech mengen, dat kléngt och falsch. Jo, so. Gesäis gesäis dat Gebai do? Jo. Fléi dran. Dat ass mäin Zil tatsächlech. Ech mengen, ech hunn och falsch gesot, hä? Jo, jo, jo. Ass an der Rei. So. So Daniel. Moien Daniel, Moien Daniel, jo Daniel, wéi geet et dir Daniel? Dat ass en schéinen Numm ass Daniel. Jo gell, Daniel ass e flotten Numm. Oh gesäis de Daniel. Oh, zwee Daniel, déi beschten. So, du weess wat Daniel heescht Daniel? Oh, dat has de schonn eng Kéier gesot, deen ass des Jüngers Gottes. Ja Gott, nee Gott sei mein Richter, gell? Ma ja, gell Daniel. Nee, ech giff dech och net richten Daniel. Ass gutt, mir géifen eis géigesäiteg richten. Jo Daniel. Da si mer higeriicht. Jo Daniel. Ah, dat ass schlëmm. Komm virun. Woah, dat ass e gäilt Spill dat doten. Woah. Donkey Kong. Ass de Pain? Wou ass de Pain? Moin Dir Hären, wéi leeft ären Tournoi? Alles gutt, mir fänken um 21 Auer fänke mer un. Mir hu gutt Leit hei, fänkt gläich un. Ok. Hei sinn d'Präisser mat T-Shirt, éischt Plaz. Oh cool, souguer deen ass dobäi. Ween? De Will Payne? Muss een dee kennen? Jo kloer ass hien dobäi, Mann. Natierlech, de Will Correctly. Hien ass. Correct. Trash Talk. Hie kann nëmmen Trash Talk, ma hie kann net spillen. Also Dir Hären, ech loossen Iech. Gutt, da gi mer elo mol eng Etage erop. Oh, hei hu mer Fussball op Rieder. Wéi heescht dat Spill Fussball op Rieder? Wa, wéi, wéi eng Leck? Wat? Lol? Lol League? Wat hei net ze grinsen an de Kapp ze rëselen, hal op! Ey, du spills dach kee Rocket League, wat ass dat doten? Hallo? Ey, et sinn awer lauter, lauter Rieder wou s de vergiess hues. Dat ass Dodgeball. Dodgeball, jo sécher. Du och nach hei? Ey, wat soll dat, Jongen? Ech bin, ech bin einfach do Dodgeball, wat soll dat? Ey, kann jo net sinn. Fuerchtbar d'Jugend vun haut. Mee elo eng Fro, ass Rocket League net méi sou interessant? Nee, ass langweileg. Ah ok. Den Challenge ass op engem Rad ze gewannen. Ech géif dech gären op engem eng Rad gesinn. Versich mol. Also, ech gi mol elo mol op hei. Ah schonn erëm, bass de erëm do? Ja. Wat kann ech fir dech man? Ech kréien d'Leit elo erop Nerven vu Switch. Ah ech komme mat. Ok. Also, da kucke mer elo mol. Ok, dat gesäit no engem Switch-Spill aus, dat doten. Ah, et ass de Bomberman, dee soll anscheinend net esou gutt sinn, hunn ech héieren. Ja, awer just am Solo-Play soll en net esou gutt sinn, awer Multiplayer soll en awer, awer richteg, ne? Ja, ja, mee awer, Richteg, ne? awer, awer anscheinend och nach net, wann, wann s de elo online spills, hunn ech héieren. Soll net nach net esou gutt si mat Abréch, sou wéi Frame Drops bei Zelda. So, wat spills du dann? Xenoblade. Xenoblade. Ah, ech hu geduet, du géifs lo Zelda spillen. Nee. Firwat dann net? Well si spillen. Oh, Si loossen nach net, dat ass eng Sauerei. Ja, dat kann jo net sinn. Ja, dann? So, jo, si kënnen jo och doheem spillen, soll ech eng kafen? Haaptsaach du kanns hei Zelda spillen. Ja, kloer. Si grad de Richtegen, ne? Ja, ja, ech hunn et och probéiert an ech fannen et. Ok, wéi gesot, mir gi mol weider. Du ass de Zelda. Du ass net hei. Du ass de Zelda. Wéi fënns du de Zelda? Den Deel fannen ech zimmlech gutt. Also Ja, ass awer du de Zelda, mengen ech, Ja, ja, mee de Zelda, wéi steiert sech de Zelda? Wat fir eng Kompetenz du awer bass, hä? Mee, Moment, wéi steiert sech de Zelda iwwerhaapt? Dat ass net de Zelda, dat ass nach ëmmer de Link. Ah, seriö? Ah, ass, ass, ass well e gréng ugedoen ass, gell? Kann ee sou soen, ja. Ass, ass, ass dat dann net den Brudder vun dem fette roude Klempner do? Nee, ech mengen net, dat ass vum grénge Klempner, Mann. Dat ass gréng ugedoen, gesäis de dann. Dat ass de Luigi dann. Nee, dat ass de Brudder vum Luigi. Dat ass dach Luigi hat e gesot. Wann et Zelda ass, ass Luigi. Ma nee, dat ass de Wario dat do, dat gesäis de dann. Bass zefridde mam Spill? Ech hunn elo boah eng hallef Stonn oder sou gespillt, dat ass net schlecht. Dat geet awer vollkommen duerch fir eng eege Meenung ze hu, gell? Jo. Dat war op alle Fall sou, do soe mer mat de Pro Controller, wann, dann wäert ech mer éischter de Pro Controller kafen, also Mee giffs dat 70 Euro, mee. Da giffs der se kafen, Switch? Am Moment nach net, well et ass ee wierklech just de Zelda dee fir mech interessant wär, dee géif ech dann op der Wii U kafen an. Ah ja, nee komm, du muss one two switch vun der Wii U op d'Switch. Jo, mee weess wat dat Schlëmmsten ass? Ja. Op mannst bis Ausgangs Joers ass kee Spill wat fir mech interessant wär. Ja, bis bis ausser Mario Odyssey, dat ass wierklech, muss ech mol soen, dat géif, dofir géif ech mer d'Switch kafen. A wann s de, a wann s de richteg kucks, wann s de alles keefs an wëlls dat spillen wéi s de et richteg spille solls, wéi Nintendo virgëtt, muss de 500 Euro ausginn. Dann hues de Zelda dobäi, mee du kanns grad esou gutt och eng Playstation kafen mat Spiller dobäi. Genau. Jo, dat ass richteg. Hal de Mond! Wéi? Hal de Mond! Daniel! Merci awer. Do looss ech dech awer net laascht. Ok, jo, ech gi hei erof. Mee hues du schonn dann de Switch gespillt? Hues du dat? Ma natierlech, ech sinn awer God of War, ja. Ok, wat hues du gespillt a wéi wäit? Wéi wäit? Oh, ma ech hunn den Divine Beast fäerdeg, Mann. Sinn der dee fonnt? Weess de, weess de? Ja, eng Gazelle. Du hues keng Ahnung, jo, ma eng Gazelle, hä? Dat anmutegt Béischt. Jo. Nee, dat ass ee Rëndvéi, dat ass kee Béischt. Oh, wat häss de gär, e Glatzkapp? Nee, nee, seriö, hues du dat scho gespillt? Zelda duerch? Nee, mee een Divine Beast, dat war kee Witz, gell? What the fuck? Mee dat, dat geet drëm fir ze exploren. Rap hei net of! Jo, ëmmer dat selwecht mat dir, Daniel. Ëmmer dat selwecht. Daniel! Oh, jo. Ech nach bis Ech hunn haut awer vill Screentime, Mann, gell? Jo, ass an der Rei. Si mer elo um Schluss, hu mer eis doheem gemaach, eng Kéier kleng Rënnchen. Bass du nach ëmmer am Gaang ze fuddelen? Jo, natierlech. Gutt esou. Äddi. An du kriss däi Video. Ah, hei hu mer Team Lëtzebuerg. Team Lëtzebuerg spillt erëm. Team Lëtzebuerg ass gutt a Rocket League. Wat? Hues de gëschter gesinn, Rocket League, 11 F Cup. Ja, ganz wéineg. 50 Teams, Véierten. Geil. Ech, dir. Nee, net du. Jo, has jo gutt gespillt. Se och mat 11 zesumme gespillt. Dat pascht. Ep, laf mer lo mol rop hei. Da kucke mer mol. Komme mer hei laanscht. Uuh! Ah, dann de kuckt dech scho sou béis. Ech hunn näischt gemaach. Wéi ass en ukomm, däi Zelda, däi Switch? Bis elo gutt, du gesäis jo d'Leit beim Spillen, ne? Ja. Du waars net méi laang hei, ne? Nee, ech hunn nach aner Saache gemaach. Ech hunn bis elo Boardgame gespillt. Dat, ja, wäert ech eng Kéier hinnerkommen. Et ass an der Rei, mee et ass näischt fir mech ze däifen, dat wat et ass aktuell. Et huet mech leider net iwwerzeegt. Muss nach e bësse waarden, vläicht bass de dann iwwerzeegt. Ja, vun der Splatoon. Ja, dat eventuell. De Mario Kart Deluxe, de ganz neien. Themawiessel, merci. Oh, wéi léif. Mäin maat nach gutt. Gees du elo, ja? Ja, ech gi lo. Merci fir d'Kommen an dann bis an engem Mount. Ja, ech gi muer nach op d'Hackathon. Vill Spaass. Ja, ech hunn se. Merci. Also, kuck mol hei. Si spillen Tetteris. Kannst och Tetteris dorop spillen. Gi mer elo hei röf. Gi mir hei röwer. An dann gärt et weider. Gutt. Et ass erëm souwäit. Et ass erëm souwäit. Ech ginn awer elo, ech maache mech heem. Wéi schonn? Jo, ech muss mar nach op d'Hackathon. Wéi? Hackathon. Ah jo, stëmmt, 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 déi leeft jo och. Jo. Déi haten eis och erëm gefrot. An? An? Wéi an? Mir sinn hei! Si mer net um Kierchbierg? Nee, Geesseknäppchen. Jo, voll um Geesseknäppchen. Dat ass kuerzfristeg wahrscheinlech, oder? Jo, se hunn eis eng Woch virdrun Bescheed gesot. Du so, ja okay, wat, wat, wat solle mer elo maachen? Mir haten den Event schonn organiséiert hei. Ja. Mir kënnen net de Gaming Café ofsoen, fir iergendwou aneschters e säin Event ze maachen. Also, wat wëlls de maachen? Vläicht nächst Joer? Jo, dann maache se eis dann éischter froen, jo. Mä wéi gesot, ëmmer mat Zäite Bescheed soen. Soss kënne mir näischt maachen. Jo, dat gëtt och vill Livestreams. Ëmmer dat selwecht. Also, kucke mer mol. Jo, hie geet erëm raiden, gell? Ech loossen Äech elo, de Hären. Näischt. Näischt. Näischt, näischt, ok. Si hunn näischt gesot. Jo, dat war et.